Sullorsuarmi Vaikatsimi qaqqanit ulorianartumik sisoortoqarsinnaanera annertuumik aarlerinartoqartinneqarmat Qullissat ikinngutaat ukioq manna aasarsiortitsinianngillat. Ilaasortagut piumagaluarput uloriananngitsutut ilaatigut utoqqartatta taakkartoraluarat kisianni uagut uloriagalugu pisimavugut. Aalajangerniarnerpullu taanna oqimaalaarsimasorujuuvoq. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq. Nalunami kuultisiorfik pillugu aamma ilanngussaqassaagut, allanilli aamma ilanngutassiassaqarpugut, isiginnaarluarisi. Kristine Heinesenip meeqqallu allat 21 misiliutissatut 1951-imi Danmarkiliartinneqartut ministeriunermit Mette Frederiksenimit maannamut utoqqatserfigineqanngikkallarniarnerat ippassaq sammivarput. Oqaluttuarisaanermik ilisimatuut 50-ikkunni pisimasut pillugit qulaajaaleruttorput. Taakkulu qulaajaallutik piareerpata aatsaat pisortatigoortumik utoqqatsertoqassanersoq naliliisoqassaaq. Tamanna isumaginninnermut naalakkersuisup pissasussammisoorsoraa. Meeqqat 22 ilaquttatik qimallugit qallunaanngorsaanermi siuttunngortussatut naatsorsuutigineqarlutik Danmarkimut 50-ikkunni aallartitaanerat oqaluttuarisaanermik ilisimatuunit qulaajarneqaleruttorpoq, Danmarkimit utoqqatserfigineqassanersut ilaatigut paasiniaaffigineqarluni. En historisk udredning. Tamannalu naalakkersuisup pingaartippaa. Isumaqarama suliassaq aallartinneqarsimasoq pingaaruteqartorujussuaq naammassineqarnissaa. Naak ministeriuninngorlaap Mette Frederiksenip qassimiuaartoqarnerani oqalugiaatimini kalaallit misiliutissatut Danmarkimut aallartitaasimasut utoqqatserfigineqarnissaannik neriorsuigaluartoq ministeriuneqarfik najoqqutaralugu 50-ikkunni pisimasumut qulaajaasoqareernissaa utaqqineqaqqaassaaq, tamanna isumaginninnermut naalakkersuisumit isumaqatigineqarpoq. Suliaq aallartinneqarnikoq naammassineqarnissaa Kalaallit Nunaannut Danmarkillu akornanni kikkut qanoq aalajangersimanersut, qanorlu oqartussaasut kikkut oqarsimanersut isumaqarpunga qulaajarneqarluartariaqartoq. 1950-ikkunni kalaallit meeqqat aallartitaaneranni pisimasut taamanikkullu aalajangiisimasut qulaajaaffigineqarnissaata saniatigut nunarput taamanikkumut sanilliullugu ullumikkut qanoq inissisimanerata qulaajarneqarnissaa naatsorsuutigalugu aamma oqaatigaa. Tunngaviliisorujussuussooq taamanikkut aalajangernera qanoq ittuusimappat ullumikkullu suleriaaseq qanoq ippa siunissamullu qanoq ittumik suleriarnissamut aamma pinngitsoornani tunngaviliisussaavoq. Tamannali ukiuni 68-inngortuni utaqqisimasup Kristine Heinesenip isornartorsiorpaa. Taannami pisortatigut utoqqatsertoqarnissaanut naammattumik qulaajaasoqareertoq isumaqarpoq, taakkulu utoqqatsernissamut uppernarsaatissatut atorluarneqarsinnaasut isumaqarluni. Utoqqatsertoqarnissaanulli utaqqeqqittariaqarpoq. Det har jeg, synes jeg, det går dårligt med, fordi Tamanna nuannarivallaanngilara. Jeg har bedt min Oqaluttuarisaanikkulli qulaajaaneq aatsaat piareerpat siunissami qanoq pisoqarumaarnersoq paasinarsiumaartoq isumaginninnermut naalakkersuisoq naggasiivoq. Oqartoqartuaannavippoq uku qulaajarneqareerput, uku qulaajarneqareerput. Kisianni oqaluttuarisaaneq ataatsimik tamaat isigalugu aamma uani ilaasariaqarmat pingaartipparput naalakkersuisuninngaanniit qulaajaaneq tamakkiisoq naammassereerpat isummersorfigineqarumaartoq qanoq iliortoqassanersoq. 1950-ikkunni pisimasumut oqaluttuarisaanikkut qulaajaaneq aatsaat aallartinneqaleruttortoq aappaagulu juunip aallaqqaataani piareerneqarnissaa suli naatsorsuutaasoq isumaginninnermut naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Nanortallip eqqaani nalunami sivisunerusumik kuultisiortoqaqqilissappat massakkut kuulteqarfiusumi eqqaanilu suli anginerusumik nassaartoqassanersoq apeqqutaassasoq Ujarassiooq nalunallu eqqaani qanoq kuulteqartigineranik misissuisimasoq naliliivoq. Canadamiut aatsitassarsioqatigiiffiat AIEX Gold 2021-miit nalunami kuultisiortoqalernissaanik pilersaarusiorpoq. Ukiunilu amerlanerusuni kuultimik piviusoqassappat massakkut kuulteqassutsimiit suli annertunerusumik nassaartoqarnissaa pisariaqartinneqarpoq. Som Som jeg ser det, er den store opgave for AIX, det er at AIX-imut suliassaq annertooq tassaavoq piiagassamik suli peqarnera qulakkiisallugu. Tassa ukiuni tulliuttuni pingasuni tallimaniluunniit piiaasinnaaneq kisiat pinnagu sulili annertunerusumik piiagassaqarnerata uppernarsarneqarnissaa pisariaqarpoq. Nalunami tassaniluunniit ungataani 5 kilometeriniit 10 kilometerinut ungasitsigisumi kuulteqarnera qulakkiisallugu pisariaqarpoq. Taamaalilluni kuultisiorfik angallannikkut aqqutissat pioreersut atorlugit anginerusunngortinneqarsinnaavoq. Nalunaq siusinnerusukkut marloriarluni kuultisiorfeqareersimavoq siullermik 2004-miit 2008-mut Crewcroll Corporation kuultisiorpoq. Kingornalu Angel Mining 2009-miit 2013-imut kuultisiorluni. Aatsitassarsioqatigiiffiilli taakku marluk kingusinnerusukkut akiliisinnaajunnaarlutik matupput. Nalunaarusiarli naapertorlugu nalunami 8 tonsit tikillugit suli kuulteqassangatinneqarpoq. Nunarsuarmilu kuulteqarfinnut allanut sanilliullugu tamanna annertugisassaanngikkaluartoq nalunami kuulteqarfik eqiterusimalluartumik kuulteqarmat suli soqutiginaateqarluartuusoq Ujarassiooq geofysikereq nalunami misissuisimasoq naliliivoq. Jeg vurderer, at der kan være et stort potentiale i Nalunami ilimanaateqarluarsinnaanera nalilerpara. Nalunami suli saffiugassaqarluartoq nalunngilarput, tamannalu uppernarsarneqareerpoq. Sumiiffinnullu allanut sanilliullugu taamak annertutigisumik nassaarnissamut periarfissat annertunerupput. 2004-miit 2013-imut nalunami kuultisiortoqartarnerani kuulti 11,42 tons qallorneqarsimavoq. Kuultisiorfiullu ammarneqaqqinnissaanut Greenland Venture aamma Vækstfonden katillugit 15 million koruuninik aningaasaliipput. Nunatta kiannerunera piffissami matumani nunappanernerannik malitseqarmat Sisimiut eqqaani nuna ikuallappoq. Tamatuma kingunerisaanik Sisimiuni qatserisartut pinngortitami ikuallattoornermi ikiortiserineqarput. Ikuallannerlu qamisarneqarpoq siaruaakkiartorunnaarlunilu. Kalaallit Nunaanni Politiit taama ilisimatitsipput. Pujoorivik ikuallatsitsilersimasutut nalilerneqarpoq. Piffissami kingullermi silagissimaqaaq taassumalu kingunerisaanik nunarput tamakkingajallugu pinngortitap panernerannik malitseqarpoq. Taamaammat ikumatitanik sikaritsinik maanngaanniit igitsineq, pujoorivinnik primusinik assigisaanillu ikumatitsinerit ikuallattoornissamut aarlerinarluinnarmata politiit mianersoqqusipput. Issittumi aalisarnerup iluani ingeniørinngorniarfik nutaaq pilersaarutaasumik septembarimi Sisimiuni aallartissaaq. Tamanna Sermitsiaq AG-mi allaaserineqarpoq. Ilinniakkami nutaami imaani uumassusilinnik ilinniarneq aalisakkat qaleruallillu tunisassiarineranni nalingi tunisassianik ingerlatsineq aamma piujuartitsineq nutaaliornerlu qitiutillugit ilinniartitsissutigineqassapput. Ornigulluni suliaqartoqassaaq, suliffimmik misiliisoqassaaq, nalinginnaasumillu atuartoqassaaq suliniutiliorlutillu. Ilinniartut aalisakkanik tunngasut timitalissavat atuarsornikkullu ilinniarlutik. Nina Quistgaard ilinniarnermi pisortaq DTU Aquameersoq Sermitsiaq AG-mut oqaluttuarpoq. Ilinniagaq ukiuni sisamanik sivisussuseqarpoq. Qullissani aasisarnerit pisarneq malillugu ammaanersiornertalimmik ukioq manna aaqqissuunneqassanngillat. Tamatumunnga pissutaavoq Ilulissani Qullissat Ikinngutaat 1987-imiilli Qullissani aasarsiornermik aaqqissuisartoq Sullorsuarmi Vejigatsimi qaqqanik ulorianartumik sisoortoqarsinnaanera annertuumik aarlerinartoqartinneqarmat. Aasarsiortitsinissamik ukioq manna aaqqissuiniarnani aalajangiussaqarsimammat. Qullissani aasarsioqatigiinnerit Ilulissani Qullissat Ikinngutaannit persuarsiornartumik ulluni makkunani ammaanersiorneqartaraluarput. Tamannali ukioq manna pissanngilaq. Ilulissani Qullissat Ikinngutaat Qullissani aasarsiornernik ukiuni 31-ni ingerlatsisareerluni ukioq manna aasarsioqatigiinnissamut aaqqissuissanngilaq. Sullorsuarmi Vejigatsimi qaqqanik ulorianartumik sisoortoqarsinnaaneranik annertuumik aarlerinartoqarneranik upalungaarsimanermut ataatsimiititaliarsuup ukioq januaarimi nalunaaruteqareernerata kingorna Peqatigiiffik aasaq manna aasarsiortitsinermut aaqqissuussiniarnani aalajangiussisaqarsimammat. Ilaasortagut piumagaluarput uloriananngitsutut ilaatigut utoqqartatta taakkartoraluarat kisianni uagut uloriagalugu pisimavugut. Aalajangerniarnerput taanna oqimaalaarsimasorujuuvoq. Qullissani timersoqatigiiffiusimasup Nanoq 50-ip aappaagu ukiunik 70-inngortorsiornissaralua 2020-mi aasarsiortitsinissaminni immikkut malunnartikkusullugu pilersaaruteqarlutik Ilulissani Qullissat ikinngutaasa ilanngullugu ilisimatitsissutigaat. Taakku aamma ilisimatitsissutigaat upalungaarsimanermut ataatsimiititaliarsuup nalunaarutigeriigaattut namminneq akisussaaffigalugu sillimaniarnissamullu innersuussutigineqartut malillugit Qullissani piumasut aasarsiorsinnaasut. Silassamik ilimasaarut sumiiffiit ilaanni ullut siuliinniit nillernerunissaanik ilaatigut imalik saaginnariartigu. Qaanaamiit Uummannaq tikillugu seqinnissaaq qulit 17-illu akornanni kiassalluni. Qaanaamili nillernerussangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani Kujataanilu putsilertassaaq atsissunillu nuissertassalluni. Sumiiffiilli ilaanni aamma seqinnilertarsinnaassaaq. Ullut siuliinniit nillernerulluni arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujasinnerusumili qulit angullugit kiassinnaalluni. Tunumi aamma nuiassaaq putsertarsinnaallunilu. Tamaani marluk tallimallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tassalu ullumikkut Qanorooq, aqagu nutaarsiasseeqqissaagut. Nutaarsiassat allat kiisalu Qanoruumi aallakaateriikkagut nittartakkatsinni knr.gl-imi alakkarsinnaavasi. Unnussiorluarisi.